Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Mazal ara nettkemmil di tewriqin i d-nettawi, umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Ccix Muḥend Ulḥusin, aṭas i ɣ-d-iǧǧa lemtul, aṭas i ɣ-d-iǧǧa lemɛani. Taqbaylit-is zeddiget tufrar. D amdan inehhun, d amdan yesɣarayen atmaten-is imdanen i wakken ad tebɛen abrid iṣeggmen. D yiwen wergaz, akken s-qqareɣ, akken tettwaliɣ, nekkini ttwaliɣ-t d amedyaz n tmurt taqbaylit. Mačči d amedyaz kan, meɛna d azemni. D azemni n tmurt taqbaylit. D amdan iferrun timsal. D amdan iɛacen deg yiwet n tegnit anda imdanen xuṣṣen akkagi, ad d-nini, jehlen, jehlen lɣaci di lawan-nni, mačči ɛla kulli ḥal merra lɣaci, lameɛna tella tijuhlit. Aṭas, aṭas i yettuɛeddayen ɣef wiyaḍ, aṭas i itetten lḥeqq n wiyaḍ, lameɛna netta inehhu-ten, iferru-ten, yettarra-ten-id ɣer lɛaqul-nsen. Dɣa dagi snat n twaculin. Dagi, am akka d-nniɣ, snat twaculin, yiwet tesɛa irgazen, teǧhed, teqwa. Yiwet n twacult akka, teḍɛef. Maca aṭas n yergazen i tesɛa. Lameɛna wid akkenni yeqwan akkenni d aḥqaren. Yella lexṣem gar-asen akked twacult-agi iḍeɛfen. Ssawḍen armi i sen-nɣan argaz. Tawacult-nni yeqwan tenɣa argaz i twacult-nni iḍeɛfen. Amek ara xedmen lɛeqqal i taddart i wakken ur yettzad ara iɣilif, neɣ ur d-iɣelli ara ccwal ameqqran? Nnan-as i twacult-nni, imi nɣan akkenni amdan-nni, nnan-as ad nruḥet ar Ccix Muḥend. Uqbel ad truḥem, meḥsub, uqbel meḥsub ad tfezwim neɣ ad tḥirem i wakken ad d-terrem ttaṛ, ilaq ad nruḥet ad nẓer Ccix Muḥend. Ad teẓrem lɛeqqal n zik, daymen kkaten kan snefsusin, akken kkaten kan i wakken ad d-teɣli lehna. Wagi, yeɛni, d abrid yeɛna lɛeqqal. Dɣa akken wwḍen ɣer dinna, ḥkan-as i Ccix Muḥend, nnan-as: "Nɛam a Ccix, ha-t-a wayen yeḍran, ha-t-a wayen yeḍran. Tura ilaq ad nerr ttaṛ, ilaq ad nerr ttaṛ." Nnan-as: "Lameɛna aql-aɣ nusa-d ɣer ɣur-k. D acu ara ɣ-d-tiniḍ?" Awal amezwaru i sen-yenna Ccix Muḥend, yenna-yas: "Ur ttarrat ara ttaṛ." Dɣa nnan-as: "Amek a Ccix? Imdanen-agi ɣ-yenɣan argaz, mačči d lḥeqq fell-asen. Ad nsemmeḥ kan akkagi kan deg-s?" Dɣa inṭeq Ccix Muḥend ɣer yiwen di lɛeqqal-nni yeddan akken, yenna-yas: "A leflani, rfed kan afus-ik." Yerfed win afus-is, yerfed akka afus-is-nni deg uqerruy-is. Dɣa yenna-yas: "A Ccix, sani ɛni yewweḍ ufus-ik?" Yenna-yas winna: "Nɛam a Ccix, atan nnig uqerruy-iw." Yenna-yas Ccix: "Rnu ziɣ sali-t." Ibda wergaz-nni la yerfed deg ufus-is, akkagi, yeɛreḍ ad t-yessali d asawen. Meɛna d ayen imi yezmer. Akken i s-iqqar ccix armi tlata iberdan. Yenna-yas ccix: "A leflani, ufus n Ṛebbi." Kečč afus-ik yessaweḍ kan ar nnig uqerruy-ik. Ufus n Ṛebbi, sani yessaweḍ? Qqimen ssusmen akk, ara ttmesmuqalen. Yezzi ɣer-sen ccix, yenna-yasen: "Ɛuhdeɣ Ṛebbi, ar d win yeǧǧan i yenjan. Deg lxir i yettlawi, ulamma ul-is ihan, yella Ṛebbi ad t-idawi. Ṛṛay win i d as-t-ifkan, ma ixuṣ kra ad s-t-id-yawi." Dɣa akkenni, mi slan yimdanen-nni wayen akka sen-d-yenna Ccix Muḥend U Lḥusin, ḍuɛen-t, ǧǧan tamsalt i Ṛebbi. Xaṭer ur ilaq ara, ma yella wamek bnadem ad yaẓay zdat wayeḍ, yelha. Mačči d s kra n lxuf neɣ s kra, lameɛna ḥezzeb di leḥlal, akken yeqqar Ccix Muḥend, akukru di leḥlal yelha. Ilaq bnadem ad yettagad Ṛebbi, yezmer yiwen ad k-ixdem ṭṭer, neɣ ahat, lameɛna ma tmelkeḍ iman-ik, ur ilaq ara ad teɣliḍ di lleɛb-nni-ines. Ilaq bnadem ad yettxemmim i Sidi Ṛebbi. Win yekkren ar wayeḍ ad s-yini: "Ǧǧiɣ-k, ǧǧiɣ-k i Ṛebbi." Xaṭer tura lɛebd lǧehl. Yella lɛebd yejhel, yella lɛebd yesɛan tamusni. Ur ilaq ara ad tṣubbeḍ iman-ik ɣer win akkenni ijehlen, neɣ win akken ur nesɛi ara, ur nessin ara. Xaṭer lɛebd ijehlen d aḥeqqar. Netta iqmec-as Ṛebbi allen. Meɛni ad yettwali iman-is ahat, meḥsub ad yettcuffu deg yiman-is. Yezmer ad yisem fell-ak, eǧǧ-it i Ṛebbi. Yezmer ad k-d-yini awal, eǧǧ-it i Ṛebbi. Ayen tewɛiḍ akk ad tawiḍ, ad tawiḍ, mačči netta mi ara tawiḍ. Netta axaṭer iqmec-as Ṛebbi allen. Kra akkenni merra ixeddem merra, itettu Sidi Ṛebbi. Meɛni keččini ilaq ad txemmeḍ i Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yefka-yaɣ-d lqaɛa i wakken ad nexdem ayen yelhan. Ur ɣ-d-yefki ara i wakken ad nessefsed. Tagi diɣen d tamsalt nniḍen. Wagi d yiwen akken i diɣen, am akka d-neqqar, wigi mi neqqar akka jehlen lɣaci, d wigi. Isem-is wagini Ɛli Uqasi. Ula d netta yeqqur cwiya uqerruy-is, mačči akka cwiya, meɛna akka, d lɛibad-nni yettawin tuyat-nsen deg yigenni. Iruḥ ɣer Ccix Muḥend. Ini-as Ccix: "Waɛli, Waɛli Uqasi, yak d lxir kan i k-id-yewwi." Dɣa yenna-yas Ccix, ini-as: "Ur din lxir." Ini-as: "Mačči d lxir kan i yi-d-yewwin ɣer da." Ini-as Ccix Muḥend: "Ayen?" Ini-as: "Sɛiɣ iɛdawen." Sɛiɣ iɛdawen. Wagini yettmuqul kan iɛdawen-is. Leɛna ur yettmuqul ara akk ar Sidi Ṛebbi. Win yesɛan kra n uɛdaw, yexḍu-yas. Ini-as Ccix Muḥend: Tesɛiḍ iɛdawen, yella Ṛebbi ad k-iɛiwen. Ini-as: "Anɛam a ccix." Ini-as: "Ad nɣeɣ." Ini-as: "Ad tenɣeḍ?" Seg amek ur yeɛriḍ Ccix Muḥend ad t-inhu, ad iṭṭixer i wayen akka mi yettxemmim. Winna yugi, iẓẓemlali. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend, yenna-yas: "A Ɛli Uqasi, a lmerqa n turet, a yerɣ wul n tenqlet. Irgazen xeddmen lxir, kečč telhiḍ s ben ɛemmet. Ad nnejman lawliya, ad ak-zwin tiferret. Bu tidet am bu tkummet. Bu tidet am bu tkummet, kul yum seg-s ara itett. Bu tḥilet am ssilet, tkerz irden ur ten-tett." Dagi ad teẓrem, yeɛni, imeslayen n umɣar azemni inehhun ɣer lxir, inehhun ɣer ubrid n tidet, xaṭer abrid n tidet d abrid n Sidi Ṛebbi. D argaz yettwalin kan ad ixdem ṛṛay-is, lameɛna ulac am ṛṛay aseɛdi, ulac am leqder, ulac am win yettɛassan iman-is, ulac am win yettwexxiren. Akken yeqqar Yusef Uqasi, umedyaz aqdim: "Cwiṭ nettɛeddi fell-as." Ilaq bnadem ad yettɛeddi kan ciṭuḥ, ad yesɛu leɛqel, ad yettxemmim i Sidi Ṛebbi, ad yettxemmim i uxxam-is, ad yettxemmim i warraw-is, imi imdanen llan igad i yettɣurru cciṭan. Wagi daɣen d tamsalt ad tt-id-nawi kan akka s lxeffa, n Ccix Muḥend Ulḥusin daɣen. Imi bnadem akken t-id-yefka Ṛebbi ara iɛic, ama yesɛa ama ur yesɛi ara, ama yeḍɛef, ama yeqwa, ama izellez, ama yettɣima akka deg umkan-is, ama yejhel, ama yetɛeqqel. Akken yeqqar, yenna-yak: "Am win yettalasen, am win yettwalasen, d amɛic kan i ttalasen." Ilaq bnadem ad isteqneɛ s wayen i s-d-ifka Ṛebbi. U ilaq ad yili d amencuf. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend: "Nekkini ḍḥiɣ-d deg mencaf. Ad tɣilem medden ur neẓri, am tlemmast am leryaf, ɛedlen akk medden ɣur-i. Wid ur nelli d lɛerraf, lbaḍna-w ḥedd ur tt-iẓri." Dɣa yenna-yas daɣen Ccix Muḥend: "Win yellan inu, ur as-tessuɣ yir usu, ur as-ttbudduɣ deɛwessu. Tarwiḥt-iw ur as-beqquɣ messu." Dagi meḥsub Ccix Muḥend Ulḥusin yenna-yak: "Win yellan inu, ur as-tessuɣ yir usu." Win yellan inu, meḥsub igad yesɛan leɛqel, igad iḍuɛen Sidi Ṛebbi, igad yettqadaren, igad yesɛan leḥya. D wigi mi yeqqar win yellan inu. Yenna-yak: "Ur as-tessuɣ yir usu." Meḥsub am akken akini ad inju Ṛebbi lmumen. Bnadem, i wakken ad inju iman-is, ama di ddunit-is neɣ ama di laxert-is, ilaq ad yesɛu leɛqel, ad ixdem kan ayen ilaqen, ad yettaggad Ṛebbi. Xaṭer ma yella bnadem yekcem abrid n deɛwessu, iban belli ḥaca ala messu ara d-yawi i yiman-is. Ma d yiwen messu, meḥsub d lewsex, ma d lewsex-agi, meḥsub Ccix Muḥend Ulḥusin, ɣur-s d lɛibad ahat ur nzeddig ara ama deg wawal-nsen ama di tikli-nsen. Ass-agi ad neḥbes kan awal-nneɣ dagi, imi d tiwraqin kan akka timecṭuḥin i d-nettawi. Axaṭer akka, ad aɣ-tsemḥem, wagi d ttawil kan s lportable kan i nxeddem. Ad d-yaweḍ wass anida ahat ad nqeɛɛed akk lecɣal. Ncallah ad iɛawen, ncallah kra n win ixeddmen lxir ad t-yaf. Kra n win iferrun, ncallah ad t-inju Rebbi di deɛwessu. Kra n win ur nettɛanad ara lɛibad ijehlen, ncallah ad njun diɛenna, ad njun iman-nsen deg wayen ad sen-d-yawin lemḍerra. Sɛut leɛqel, ttḥadaret iman-nwen. Ar tikkelt nniḍen.